yettcuxur ɣef waluḍ. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i stud. Di lkunt nfeɛ yesbukki lɛebd d apiluḍ. Aya d la faute-ik akk ay a Pokémon. Azul fell-awen, aql-aɣ ass-agi bac akken ad nviziti yiwet n tzeqqa meḥsub taqdimt, d tazeqqa i yelhan meḥsub i kra, d tazeqqa i yesɛan akka tettwalim cheminée, xas akka, yeɛni yeɛya, xas akka aṭas agi ur tettwaxdem ara cheminée-agi, meɛna annect-agi d ayen isehlen, iḥwaǧ kan ciṭṭaḥ meḥsub unefrus, ad t-nefres i d ayen i yellan. Meḥsub akka tettwalim cheminée-agi tettwaxdem s weẓru, s la pierre taillée, dagi s-ifkan udem yeɛni icebḥen, xas akka d aqdim, meḥsub ad tebnuḍ ajdid s weqdim. Akka tettwalim tesɛa tigejda, les poutres ǧehdit, akka tettwalim tesɛa aqermud meḥsub, neɣ la charpente, ur d as-yufig ara ula d yiwen uqermud akken qqaren, ha? Yeɛni d ayen ifazen maḍi, lumeɛna tesɛa yiwen kan n l'inconvénient, yeɛni uqbel ad d-tasem ad taɣem neɣ ad tecrum, tesɛa yiwen n l'inconvénient, c'est que, c'est-à-dire, ufgen-as yeḥyuḍ, tazeqqa-agi tettwalim ur tesɛi ara yeḥyuḍ, voilà. C'est-à-dire, yeɛni, ukan ad d-semmiɣ meḥsub axxam-nni-inu umi yufeg uqermud, akked meḥsub, akked uqermud-agi umi tufeg tzeqqa, yeɛni zemreɣ ad ten-semmiɣ, u ad sɛuɣ yiwen upavillon dans les normes, ad sɛuɣ axxam ur yufig ara uqermud, qqimet di lehna d lxir, war timlilit. La, la, la. Susem i k-d-nniɣ! Susem! Oh! Nekk ara k-d-inin anga akka ḍeggreɣ, mačči kečč ara d-yinin. Voilà. Ad k-ɛelqeɣ. Ma ɛelqeɣ-k ihi, tifeḍ-iyi. Ad tebra-k, tessufriḍ akka, tettraḥeḍ dinna. Nekk ara d-yinin anga akka ḍeggreɣ, mačči d kečč. Susem! Susem i k-d-nniɣ. Ḍegger-iyi. Ha. Ma ḍeggreɣ-k, tifeḍ-iyi a winnat. Ih, wellah a sidi. Acḥal-agi n wuṣanan. Semmeɛ ṣuṭak, semmeɛ ṣuṭak, semmeɛ ṣuṭak. Atan, atan ihi, atan syan-awen-d. Syan-awen-d abrid-agi, u yerna rribundin-awen-d. Ur k-nerrin ara s répondeur. Kul yiwen d amek i d-irribundi. Yiwen irribundi-d s umidadi, yiwen irribundi-d s uzegzaw, wayeḍ irribundi-d s uberkan, wayeḍ irribundi-d transparent. Lmuhim irribundi. Pour une fois, ccab, meḥsub, yennejmaɛ, u décidin-d, yeɛni, ɣef yiwet lḥaǧa, le nettoyage, le recyclage, ɛyan di la pourriture, ɛyan di les ordures, d yawan ad nettoyen. C'est un plaisir. Ah oui, akka tettwalim, bon, il y a un peu de déchets, mais ça va s'améliorer. C'est un plaisir, hein. Ah oui, c'est-à-dire que c'est des poubelles, amek ara t-, fixes. Voilà. D'habitude, c'est des poubelles, yeɛni, ttbujit, tura c'est des poubelles fixes, yeɛni, on dit comment ça se passe exactement. Voilà. Voilà, c'est des poubelles fixes, c'est-à-dire, l'ordure, tɛelqeḍ dagi, tu es sûr, ad teqqim au moins 50 ans, je ne sais pas. Parce que les poubelles, zik, ça, trois dix, mais tigagi ur ttbujit ara. C'est-à-dire, ugad-agi, widak i yebɣan ad d-ɛelqen iman-nsen dagi, décidin, sɛan une idée derrière la tête, belli ad ɛeṭṭyen. Alors, soit, ad teqyam s yiqa, neɣ ɛelqet-asen les ordures à la place, les voies-nwen. Ah oui. Mais d anwi i ɣ-yessawḍen akk akkagi? Franchement, je ne sais pas nekkini. Icba-yi Rebbi, c'est pareil, même di tmurt-agi n Fransa, c'est le folklore, nwala yiwen isem-is Jean-Luc. C'est un melon, hein, il vient du sud, chaud, un melon, pardon, smeḥt-iyi, un melon chaud. Jean-Luc Melon chaud. Ixdem yiwet tezlit, franchement, yerrésumi-d akk la situation, i politique di tmurt, akked i politique di tmurt-agi n Fransa, c'est exactement la même chose. Jean-Luc Melon chaud. N'écoutez plus les bonimenteurs. Regardez de près ce qui va vous arriver si vous ne faites pas le choix qu'on tourne la page de cette période épouvantable où on a cru qu'en compressant les salaires et en poussant sans arrêt les gens dans le dos, en leur tendant les bras, on ferait décoller magiquement l'économie et la production. C'est tout le contraire qui s'est produit. Ça fait 20 ans que ça dure. Ça fait 20 ans que ça dure. Est-ce que c'est pas le moment de dire que le problème, c'est celui de ceux qui se gavent, c'est celui de ceux qui se gavent, c'est celui de ceux qui se gavent. C'est celui de ceux qui se gavent, c'est celui de ceux qui se gavent, c'est celui de ceux qui se gavent. Ce n'est pas le problème de l'immigré, ce n'est pas le problème de celui qui n'a pas votre religion, celui qui n'a pas votre religion. Le problème, c'est le banquier. Le problème, c'est Mulliez. Voilà le problème, voilà le problème. Il a un nom, il a une adresse. On peut changer tant et tant de choses. Et en particulier, ses salariés, ses ouvriers, ses employés à tous les niveaux, au bureau et à l'atelier. Et à l'atelier. Nous allons avoir un besoin immense de mobilisation de tout le monde. Parce que nous allons faire changer de haut en bas toutes nos manières de produire pour faire la grande transition écologique dont l'humanité a besoin, dont l'humanité a besoin. Mais l'humanité tout entière a besoin que les pays les plus avancés, ceux où le niveau de culture et d'éducation est le plus élevé, ceux-là montrent l'exemple pour que les pays où l'on est riche et ceux où on est pauvre, tous aient les moyens de manger correctement. Est-ce que c'est pas le moment de dire que le problème, c'est celui de ceux qui se gavent, c'est celui de ceux qui se gavent, c'est celui de ceux qui se gavent. C'est celui de ceux qui se gavent, c'est celui de ceux qui se gavent, c'est celui de ceux qui se gavent. C'est celui de ceux qui se gavent, c'est celui de ceux qui se gavent, c'est celui de ceux qui se gavent. C'est celui de ceux qui se gavent, c'est celui de ceux qui se gavent, c'est celui de ceux qui se gavent. C'est celui de ceux qui se gavent, c'est celui de ceux qui se gavent, c'est celui de ceux qui se gavent. Qui veut dire aɣbel d widak umi yeččur uɛelliḍ, ya d widak umi yeččur uɛelliḍ, d widak umi yeččur uɛelliḍ. Tanemmirt-nwen, azul fell-akent, azul fell-awen, anṣuf yes-wen ar Yufeg-aɣ uqermud wis 19, nessaram tesɛeddam ssmana igerrzen, xas yeɛni llan ciṭṭaḥ d wanda i wen-truḥ akken qqaren, xas akka yufeg-awen uqermud, umeɛna ula d nekni fell-awen i d aɣ-yufeg uqermud akken qqaren meḥsub yeɛni. S lferḥ d ameqqran i d-nuɣal ar nimru-agi umi qqaren Yufeg-aɣ uqermud wis 19, akken teẓram ddurt-nni iɛeddan. Nesɛedda-d yiwet tvidyut deg waydeg yiwet tmeṭṭut tenna-k belli ma ad tt-iwet wergaz-is meḥsub ad tt-iṭṭef adebbuz, ça fait plaisir. Tenna-k ça fait plaisir, ɣeǧla et tout, bien, amek akken i d-tenna akkenni. Mbeɛd llan kra n yergazen neɣ kra n yimeddukkal hedren-aneɣ-d, ssawin-aneɣ-d, neɣ neẓra-ten akkagi, nnan-ak ilaq ad ɣ-d-tiniḍ amek, comment, yeɛni, melmi i ilaq ad tṣewwteḍ s tkerkert, melmi i ilaq ad tṣewwteḍ s uẓru, melmi i ilaq ad tṣewwteḍ s uqerru. Amek ad d-conseiller, xaṭer mačči wwet-it kan tebzeg tiṭ-is akken qqaren s teqbaylit. Eh ben, ass-agi newwi-yawen-d yiwet n tmusnawt tameqqrant parce que tesɛa, yeɛni, akken qqaren, c'est tout un art, meḥsub, mačči, c'est pas donné à n'importe qui de donner des conseils, amek ara tezbezgeḍ tameṭṭut neɣ acu, hein. C'est pas donné à n'importe qui. Ben, les conseils pour un homme, hein. Les hommes, s'il vous plaît, hein. Ddmet-d ad tmarkim. Les conseils. نشوز الزوجة يتحقق بأمران. خروج الزوجة عن طاعتها ضمن حدود الله. ما هي حدود؟ Arǧu, arǧu. Ak-iqqar, c'est-à-dire, tesɛiḍ ddreɛ, tesɛiḍ azref ad tewteḍ tameṭṭut-ik, ma yella teffeɣ iberdan n Ṛebbi. Subḥanu. Ma yella teffeɣ iberdan n Ṛebbi, mačči kan d Ṛebbi i ilaq ad tt-iwet, mačči d keččini. Amek kan teffeɣ-as iberdan i Ṛebbi subḥanu, mačči nekk umi teffeɣ iberdan. Eh ben, je ne sais pas, madame, explique-toi. الله. أولاً، عدم تمكينه بما يستحقه من الاستمتاع بها. Bon, wagi nesɛa. ثانياً، بخروجها من بيته دون إذنه. Ah, bab, ثانياً, c'est-à-dire, nnek ma yella teffeɣ seg uxxam ur s-d-ɛeggin ara i wergaz-is. Ma yella teffeɣ seg uxxam ur s-d-ɛeggin ara i wergaz-is, donc argaz-nni ur iẓri ara belli teffeɣ seg uxxam. Ma yella ur iẓri ara belli teffeɣ seg uxxam, amek tebɣam ad tt-iwet, ad s-iṭṭef aɛekkaz? Xas yebɣa ad s-iṭṭef aɛekkaz, anga ara tt-id-yaf, puisque ur s-d-tenni ara teffeɣ, puisque ur s-d-tenni ara teffeɣ, amek ara s-d-yini aniwer truḥ? Kemmel ya madame. جاز للزوج ضرب زوجته إن كان يؤمل معه رجوعها إلى الطاعة وترك النشوز. Hop, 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 nnek yesɛa azref meḥsub ad tt-iwet, ad s-iṭṭef aɛekkaz, ma yella yesɛa asirem, yeɛni akken qqaren l'espoir, belli ad tt-id-yerr s axxam. Ad d-nini tameṭṭut-agi teffeɣ, ur k-d-tenni ara aniwer truḥ. C'est-à-dire, ur teẓriḍ aniwer truḥ. Amek tebɣiḍ yeɛni, teẓriḍ belli ma ad tt-tewteḍ, ad k-d-tuɣal s axxam, puisque ur teẓriḍ ara aniwer truḥ. Daɣenni, c'est la même chose a madame. النشوز، ويقتصر منه على أقل مقدار يحتمل منه التأثير، لا يجوز الزيادة عليه مع حصول الغرض منه. وإلا تدرج إلى الأقوى فالأقوى، ما لم يكن مؤذيا شديدا مؤثرا في اسوداد بدنها أو احمرار بدنها، واللازم أن يكون Arǧu, arǧu. Ak-yeqqar, c'est-à-dire, ma tɣiḍ deg-s, meḥsub ad tewteḍ et tout, u yeqqar ad tḥerṣeḍ arma, par exemple, tuɣal d tazegzawt, neɣ tuɣal d taqehwiṭ, neɣ tuɣal d taberkat, am tadkina, u yeqqar, c'est-à-dire, s ttawil kan, ceṭṭeḥ syagi, ceṭṭeḥ syagi, il faut équilibrer. ذلك بقصد الإصلاح، ليس بقصد التشفي أو الانتقام. Voilà, dagi c'est intéressant. Ak-teqqar, u yeqqar ad tewteḍ, par exemple, tameṭṭut-ik bac akken lexsara. Yeqqar ad tewteḍ bac ad tṣeggmeḍ. Amek ad tewteḍ bac ad tṣeggmeḍ? Par exemple, ɛewjen wanzaren-is akka, efk-as yiwet ar dagi bac ad d-redressin. Mais ma redressin wanzaren-is, t'as pas le droit ad tewteḍ. Parce que d aɛwaj ad tɛewjeḍ. Ma kif kif, c'est valable ɣef temgerḍt-is, c'est valable ça. وإن حدث أكثر من ذلك تصبح جناية، ويجب على الزوج الغرامة. الغرامة بالحكم الشرعي والحكم القانوني أيضا. إذن هذا هو سيف ذو حدان، موضوع الضرب. فإذا أحدث بضربه أثرا في جسدها ولو تغيرا في لون جلدها باحمرار أو اسوداد أو إدماء، عليه دية مقررة في كتاب الديات. كل ذلك مع احتمال أن هذا الضرب يصلح المرأة. إذا كان الرجل يعلم ولو 5% أن الضرب لن يصلحها، لا يجوز له أن يضربها. Yenna-yak, c'est-à-dire, ma tewteḍ tameṭṭut-ik, ilaq ad tesɛuḍ isirem belli au moins 5% de chance belli tameṭṭut-nni ad d-tuɣal s abrid. Ma yella twalaḍ belli y a aucune chance belli xas ṭṭef-as adebbuz, xas wet-itt s uqerru, ur d-tuɣal ara s abrid, ur tesɛiḍ ara azref ad tt-tewteḍ. C'est-à-dire, tameṭṭut i d-irwin i Rebbi ɣef 12 n yiḍ, wet-itt neɣ qqim, jamais ad d-tuɣal s abrid. Tinna, ur tesɛiḍ ara le droit ad tt-tewteḍ. Ur tesɛiḍ ara le droit ad tt-tewteḍ plutôt, d'après nettat. Mais par contre, yelli-s n leḥya, par exemple, tranquille, teɛreq yiwwas, teffeɣ ɣer tmazirt, ur k-d-tenna ara, tesɛiḍ le droit ad tt-tewteḍ. Parce que tesɛiḍ l'espoir ad d-tuɣal s axxam. Twalam amek yeɛni, ha? D anect-agi i ɣ-yessawḍen tura tamurt n Lezzayer, ahat, c'est le pays deg wadeg yella aṭas n les célibataires. Parce que irgazen rwin ar lɣerba, par exemple, ulac axeddim, tiyawin ugadent ad zewǧent parce que, ha? Bah oui, heureusement, yella Ɛli Ḥeddad. Zeɛma tessnem Ɛli Ḥeddad. Aseggas iɛeddan iruḥ ɣer la Chine, yenna-yasen i les Chinois, yenna-yas aset-d ad tinvestim di tmurt. Tamurt tewsa, yella uxeddim, yernu tiyawin akk célibataires ad tzewǧem u ad tinstalim dagi. Bah oui, et c'est pas tombé dans l'oreille du sourd akken qqaren les Chinois seg wass-nni ad ttpréparin, ils se préparent bien comme il faut, akka twayem yeɛni. Vous êtes, akken qqaren, bienvenue chez moi, mais n'oubliez pas que vous êtes chinois. Allez les Chinois. Egypt, Libya, Tunisia, Algeria, Morocco, Western Sahara, Mauritania, Sénégal, The Gambia, Guinée-Bissau, Il a récité tous les pays d'Afrique par cœur. Côte d'Ivoire, Ghana, Togo, Benin, Burkina Faso, Mali, Niger, Nigeria, Cameroon, Chad, Central African Republic, North Sudan, South Sudan, Ethiopia, Eritrea, Djibouti, Somalia, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Democratic Republic of the Congo, Bientôt ça va changer. Republic of Congo, Gabon, Equatorial Guinea, São Tomé et Príncipe, Angola, Zambia, Malawi, Tanzania, Mozambique, Zimbabwe, Botswana, Namibia, South Africa, Lesotho, Swaziland, Madagascar, Comoros, Mauritius, Seychelles. Aïe, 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 c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Twayam la, 4 snin i yesɛa, il a récité tous les pays africains par cœur. C'est-à-dire en moins d'une minute. 55 tmura tifriqiyin yessen-itent par cœur. Bah, ça donne de l'espoir. Ad-s-nini tanemmirt i Monsieur Ɛli Ḥeddad parce que les Chinois se préparent ad envahir, mačči kan Lezzayer. L'Afrique, yella uxeddim, yerna ad zewǧen, ad instalin. Donc ça va changer en 2000, yesɛa 4 ans, plus 16. Akka, voilà, ça va changer dans 16 ans, on va dire. Eh ben, pendant ce temps-là, daɣen, il commence même l'industrie. Même l'industrie, meḥsub tikerwas, nessen tura tikerwas. Ur teẓrim ara? Bah oui. Win ma teḥkuḍ, win ma teḥkuḍ, ur yettamen ara. Eh ben, ur tt-id-ḥkuɣ nekkini belli quelque part di Lezzayer, ad nxeddem tikerwas. Tikerwas-agi d-yusan, mačči d Taïwan, non, non. Enfin, c'est l'Asie. Mačči d la Chine, mais à côté. Ad d-ttawin tikerwas umi qqaren Hyundai neɣ acu-t akkenni. Neɣ ur ẓriɣ d acu-tt la marque-nni. Nǧa belli xeddmen le montage dagi. Mais finalement, mi nexdem l'enquête, nufa-d belli mačči d le montage ara xeddmen, d acuffu kan ara ttcuffun, meḥsub les pneus, ad d-awin les pneus dégonflés, takerrust tettwaxdem, après ad ttcuffen. Bah oui, d annect-nni meḥsub i d-iwwin Lezzayer meḥsub, tewwi-d arraz amezwaru akken qqaren di, akka tettwayem, taqbuct n lkawečču, ma ihwa-yawen, i d-tewwi tmurt-agi n Lezzayer di l'industrie automobile, yeɛni di ḥaǧa yessefraḥen mačči d kra, ma d tmuqim iḍelli kan i nkumaṣa, yeɛni l'industrie automobile, iba taqbuct tamezwarut meḥsub, neṭṭef taqacuct n tmura yettcuffun les pneus, tamurt n lbaṭi, yaxi, pendant ce temps-là, akken qqaren, pendant ce temps-là, quelque part di tmurt, c'est comme si nekkni ur nesɛi ara ijenyuren, comme si nekkni ur nesɛi ara ixeddamen, comme si nekkni ur nesɛi ara tixeddamin, comme si nekkni ur nesɛi ara ijenniwen. Chaque taddart tesɛa ajenniw. Nekkni nesɛa yiwen di taddart, c'est un, isem-is Ḥemdullah, c'est un forgeron. Iba yexdem akustim s yiḥaya. Droit. Xas yeɛya amek yeqqar fell-ak ad ibedd. Iba yexdem takravat s uqeccuc. Ixdem nnwaḍer s uqermud. Ixdem je ne sais pas quoi, takravat. Incroyable. Iba chaque taddart, muqlet kan, yeɛni, l'industrie. محمد عزاز، قصة ميكانيكي صنع مروحية ببيته الكائن ببلدية وادي الماء غرب ولاية باتنة. 2011, décidé ad bdiɣ. U Rebbi, ncallah, bdiɣ ttawiɣ-d hama am ukeṭṭuf, tlayem-ɣ-id s qlil, s qlil leḥwayeǧ-aya. U mbeɛd bdiɣ tsemma inub-d Rebbi lɛalamin s l'internet, nebda netḥewwas f les ingénieurs, tebɛeɣ mliḥ Igor Sikorsky d arusi. مروحية كل مكوناتها ما عدا المحرك من صنع محلي 100%. Kkes lmutur Volkswagen. Ulac di Lezzayer Volkswagen. Lbaqi kullec ṣunɛ maḥelli, 100%, ṣunɛ wadlmi, ṣunɛ batni. وقد حرص محمد عزاز على إنجاز مروحيته وفقا للمعايير التقنية العالمية. Hélicoptère, ma kečč nexdem-it f les normes, yeɛni čačči nɛewwel, yeɛni, ma ca Allah, ad tekker, wa tugir, ma kečč ggunt les hélices d ṣṣeḥ. Lazem ad démarrer ssya ḥtta ma yekker lmutur. Niɣ ma ulac tableau de secours, ad démarrer ssya ḥtta ma yekker lmutur. اليوم يوجه هذا المخترع نداء للجهات الوصية للسماح له بالتحليق بطائرته المروحية. Čči nettraǧa matalan ssuluṭat ad ilint u yeɛṭiwna matalan autorisation, u nettenǧam ad neg taya hamma fuḍa min hebba wa debba, sekker ṭaḍu mumkin f ḥedd. La yettqaraɛun rriḥ, la yetteg lemwacen imeǧǧren, la yetteg ṭaksiyat ggurent weḥd-sent, la yetteg tiɣawsiwin n rriḥ d ameẓẓan. هي إذن مروحية قد تستغل فلاحيا وطبيا وفي مجال إخماد حرائق الغابات، في انتظار تقديم يد العون من طرف السلطات. Iba d akka tettwalim, yeɛni, akken qqaren myat snat tmura, meḥsub la Corée neɣ l'Asie, ma ihwa-yawen, akked Lezzayer, skaddbent ɣef ccɛeb akken illa, u ǧǧan-as tit kerwaṣ ad rrulit. Ma d wagi d yiwen meskin, c'est, mačči d meskin, c'est un génie, d ajenniw akken qqaren, weḥd-s ixdem l'hélicoptère, ugin-as ad yafeg. C'est-à-dire, il a même pas le droit de rêver. Ixdem-itt, yekfa-tt. Yenna-yak am tweṭṭuft, ad d-ijemmeɛ tipyisin et tout, yexdem-itt selon les normes internationales akken qqaren, c'est-à-dire ad tt-yeḥu, yesɛa boîtier de secours, il risque aucun accident. Mais ugin-as ad yafeg. I tinna anda akken tt-xedmen iḥeqqa luzin-nni n tkerwas, tyaret, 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 tufeg. Ttafeg tkerrust-agi-nwen. Jamais ttafeg tkerrust-agi-nwen. Incroyable. Bon, di tsertit, maɛlic, ad d-nini tifem-aneɣ. Tiḥraymit, tifem-aneɣ. Bon, l'industrie, kenwi tt-iṭṭfen. Même la beauté, aseggas iɛeddan, Miss Algérie, d yelli-s n lgénéral. Pourquoi? Yeɛni, beṣṣeḥ, ma tehderc lɛerbiya. Bref, préfère belɛerbiya, ma tehderc leqbayliya. Ha? Est-ce que ahat nejmaɛen yiwwas bac akken ad frun annect-agi? Ur neẓri ara, yuma-agi, wa yaɣ-it la vidéo, je vous jure, ha? Le roi, yeɛni pour, bac akken ad tewweḍ keččini le roi, ur neẓri ara est-ce que sɛan iberɛan, neɣ d iḥeckuyen, neɣ ur nesɛi ara, muqet mliḥ. Qu'est-ce qui se passe là? Win ad d-yinin ayɣer i yeɣli wadi s ṭṭerf-is. Wacu i t-itucan? Ahat iruḥ ad d-iweṣf akked le roi. Ha? C'est même pas une arnaque, rien du tout. Muqet, ha? Je ne sais pas amek i yeɣli wagi. Zeɛma amek i d-inim amek i yeɣli wagi, le président n Liban, iqerreb d aqrab i iqerreb ɣer le roi, le pays du Golfe, zeɛma même pas d anwa-t, ttemcabin akk iqendyar, ayennat. Mais amek armi i yeɣli? Mačči, c'est pas une tentative de coup d'état, zeɛma avorté, rien du tout. Ad tafeḍ d asilfi kan i yebɣa ad d-isilfi, mais s iberhan, sani iberhan, ur neẓri ara, akken qqaren. Zur ukerciwen-nsen, c'est des ogres, neɣ d iwaɣezniwen, neɣ je ne sais pas, d iwaɣezniwen, bon, aya. Ad nesɛeddi yiwen n clip, qqaren-as Iwaɣezniwen, ça résume un peu toute la situation, akken qqaren. Voilà, atan ɣur-wen ihi le clip, Iwaɣezniwen. Ad nissin amek ad nehder, s lekteb akken ad tt-nawi, amek nexdem izimer, illa zik-nni d amḥaddi, a tura la yettaker, yewɛer-aɣ ad t-nwali. Terẓam ifadden i win ay ixedmen, teswam idammen a tarwa n Wejda, teswam idammen a tarwa n Wejda. Tamurt attan terɣa, ulac wara tt-issensen. Ad tesmentagem isufa, tirgin i d-yeqqimen. Tesnejlem tarwa n tsuta i d-yettenkaren. Tɣelqem tiwwura, terẓam ula d asirem. Aneɣlaf la d-yessawal, yin ulac wara ixedmen, ay ɣelqen tiwwura, ulac wara ineṭqen, la yettxiḍi s uberkan, ulac wa t-iḥesben, nekkni mi ḍaḍen nṭeq suffɣen-aɣ d iḍan-nsen. Terẓam ifadden i win ay ixedmen, teswam idammen a tarwa n Wejda, teswam idammen a tarwa n Wejda. Agellid-nneɣ yeɛya, iziɣer deg-s ur d-igri. Netta iruḥ di tnafa, iṭij-is ara iɣelli. Sbedden-t-id di sebɛa, nutni ddurin tili. Zewren-aɣ-d ilufa, abrid ur iban sani. Terẓam ifadden i win ay ixedmen, teswam idammen a tarwa n Wejda, teswam idammen a tarwa n Wejda. Tamurt yewwi-tt wasif, ulac deg-s i d-yeqqimen. Dayen ifuk nnif, ulac wara d-yekkren. Asmi llan at lḥif, imir llan yirgazen. Tura negra-d deg uɣilif, ad nɛic tamɛict n medden. Asmi llan at lḥif, imir llan yirgazen. Tura ad nɛic deg uɣilif, ad nɛic tamɛict n medden. D wigad-agi umi qqaren Iwaɣezniwen, c'est magnifique, akka i d lklip. Ihi lklip-agi, aytmaten, akken teẓram, yal ddurt meḥsub nettanviti-d neɣ nettɛaraḍ-d inaẓuren ar dagi, ikum nekni aql-aɣ di Fransa, iba mačči s widak i yellan di Fransa i yesɛan azref ad siwḍen ṣṣut-nsen, ula d wigad i yellan di tmurt, grâce à ttawilat-agi umi qqaren les Skype neɣ l'internet neɣ je ne sais pas quoi. D'ailleurs, on va les appeler, ilem yiwen, ilem sin, ulac tlata, ulac rebɛa, ulac xemsa. Ṭin. Oui, allô ? Oui, allô ? Allô, oui, tesleḍ-iyi-d? Oui, azul fell-ak, azul fell-awen, ay Iwaɣezniwen. Labas? Azul, azul fell-ak a Mikmak, sɣur Iwaɣezniwen. Aya, c'est un plaisir, yumeɛna txedmem yiwen leqdic, nekkini ilaq ad sfeqɛen Iwaɣezniwen-agi i iḥekmen, mais finalement, mi walaɣ Iwaɣezniwen-agi i yellan deg-wen, di les jeunes, finalement, il y a de l'espoir, hein? Bien sûr. Bien sûr, grâce à yiwaɣezniwen-agi i ɣ-iḥekmen i sin lḥeqq ad neswaɣzen. C'est un plaisir, yeɛni. Est-ce que tzemrem ad ɣ-d-tefkem, yeɛni, amek armi i ken-id-tusa tikti-agi n yiwaɣezniwen? Ayɣer d iwaɣezniwen? Ayɣer mačči d ayen nniḍen, par exemple? Iwaɣezniwen, yella Ɛmiruc Amwanes, tessnem-t akk, Spacia Bonjour, seg Lmeɣribiya. C'est lui qui choisit le nom-agi Iwaɣezniwen. Proposi-yaɣ-t-id, nwala belli obligé, ilaq ad t-nexdem, parce que nekkni lxedma-nneɣ c'est le chant engagé. Nehder-d ɣef les sujets-nneɣ beaucoup plus ɣef les problèmes yellan di tmurt, les problèmes ici, ahat nekkini lukan di tmurt nniḍen i lliɣ, ur tettunefk ara tegnit ad ɣenniɣ des sujets am wigi, am nekk, am le groupe, akken ma nella, ur nessaweḍ ara ad necnu ɣef les sujets am wigi. Peut-être ad necnu ɣef wayen nniḍen, ad necnu asmi i d aɣ-sleḥqen ula d nekkni s les jeunes ar win-aɣ, safi ad newweḍ ad d-nefk tikti-nneɣ akka s le groupe-agi. Ad necnu le chant engagé, ncallah, ayen yellan ad t-id-nini. Ncallah, ayen yellan ad tennam-t-id, justement, ncallah ad wen-d-syen ilmeẓyen, axaṭer c'est vrai, ṣṣenf-agi meḥsub n ccna-agi engagé meḥsub, tura aṭas, yeɛni, n wigad yettdewwren kan ɣer ccḍeḥ, à la facilité, bac ad zzenzen les albums, bac ad xedmen timeɣriwin, justement, mais kenwi textarem, akken qqaren, un angle à 360 degrés. Est-ce que tzemreḍ, yeɛni, ad ɣ-d-txedmeḍ arbaɛ-agi-inek? Atan tezwareḍ Ɛmiruc Amwanes, tzemreḍ ad ɣ-d-txedmeḍ ameddakel-inek i yellan tama-k, isem-is le groupe-agi, deg wacḥal yid-wen, ismawen-nwen? Le groupe Iwaɣezniwen, on est à trois, yella Yasin Ayt Ɛebderreḥman, yella Sufyan Ayt Lɛerbi, yella nekkini, Fudil Ayt Lɛerbi. Voilà, Fudil Ayt Lɛerbi d keččini, ameddakel-inek i yellan ay tama-k, isem-is? Wagi isem-is Sufyan, tura ad k-t-id-sɛeddiɣ, ad d-ifk awal-is ula d netta. Voilà, justement, ma zemreɣ ad t-id-sɛeddiɣ ad d-yini awal-is, ad k-nini tanemmirt. Azul fell-ak a Fuḍil, neɣ akka? Azul. Sufyan, azul fell-ak. Sufyan, une chance sur deux raté. Ça va, Dda Sufyan? Ça va, mik mik, ça va, alḥemdulillah. La, tamezwarut ad k-d-nini tanemmirt ɣef leqdic-agi-nwen. U tanemmirt, yeɛni, déjà, il faut avoir le génie et le courage de faire ce genre de chanson. Et vous avez les deux. Tanemmirt-nwen ula d kenwi daɣen, grâce à kenwi daɣen ad nexdem akkagi, tefkam-aɣ-d akka yella wanda ad d-nefk tikti-nneɣ. Telha mliḥ, telha tikti, lhan, akken qqaren imeslayen, u yelha lklip i yexdem Lɛerbi Muhub, justement, on l'a invité il y a 3 semaines de ça, justement. Ad nettsellim fell-as aṭas, aṭas. Est-ce que tesɛam les projets akka ar zdat, hat une tournée, neɣ un album, neɣ ma yeffeɣ-d l'album déjà, neɣ le clip kan, justement? Pour l'instant, aql-aɣ akka kan ndémarre, aql-aɣ di démarrage, nfuk la chanson-agi-nni. Mazal-aɣ daɣen ad nesɛu lxedma ar zdat, mazal l'album ur d-yeffiɣ ara. Ur yettɛeṭṭil ara daɣen ad nernu un deuxième clip. Eh ben, c'est un plaisir akken qqaren. Nekkni ad ken-nettraǧu, leqdic am wagi ḥwaǧen-t medden, ḥwaǧen-t wigad ara yessemḥasen. Amek tettwalim, yeɛni, liḥala n ilemẓi di tmurt yumayen-agi? Est-ce que y avait, par exemple, puisque atan les élections, ur d-qqareɣ ara ma tettvuṭim, ma tettvuṭim ara d ccɣel-nwen, mais est-ce que y avait lhan-d vraiment di tefranin-agi, neɣ lhan-d deg uɣrum, deg ubanan i yewwḍen 200,000, par exemple? Acu ara k-d-iniɣ, ass-agi si lḥala di tmurt mačči d lḥala. Wellah. Ad twaliḍ leɣyab, ad twaliḍ chômage, ad twaliḍ les politiciens, ad twaliḍ la corruption daɣen, asani. Ma tzemreḍ ad tsuɣeḍ cwiya mliḥ, umbeɛd ad k-d-nsel ara mliḥ, ma tqerbeḍ amikru ma cwiya. D wakka tesleḍ-iyi. Voilà, c'est mieux. Neɣ liḥala di tmurt ass-agi, neɣ twala sani tewweḍ, la corruption, les jeunes, chômage, mačči d yiwet. Acu ara k-d-iniɣ, lɛebd yaweḍ ad ivuṭi. Bon, mačči d ayen yebɣa ad t-id-yini, mais tu as pris position, ɛla kulli ḥal, winna d ccɣel-nwen, c'est votre avis. D acu le message i sen-tefkem i yilmeẓyen ass-agi, yeɛni, en tant qu'artiste, d ilmeẓyen izzayriyen i tellam, d iqbayliyen. D acu, yeɛni, le message i sen-tefkem i les jeunes, yeɛni, ilmeẓyen? Acu ara k-d-iniɣ, ma tmuqleḍ tmurt-nneɣ, aucun espoir. Acu ara k-d-iniɣ, les jeunes, ṣṣber kan. Ula d ṣṣber d tamɛict akken qqaren Leqbayel. A wen-d-nini tanemmirt ɣef le clip-agi-nwen, tanemmirt ɣef leqdic-agi-nwen. Ma tesɛam awal, yeɛni, particulier, ad tesɛeddim sslam, je ne sais pas umi, neɣ ay ḥaǧa i tebɣam ad ken-id-nesteqsi, ur wen-t-id-nenni ara, tzemrem ad d-tinim awal-nwen, yeɛni, voilà. Ma yella usteqsi. Ad wen-d-nini tazwara tanemmirt-nwen daɣen i kunwi. Ad nsellem akk f yijjan, f Imaziɣen anda ma llan. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-inek, ar tufat, justement, ad k-nini ma tefkiḍ-aneɣ, yeɛni, l'autorisation, ad d-rreɣ le clip-agi-nwen déjà di la chaîne, u ad t-id-rreɣ di YouTube ma tebɣam. Wayeɣ belli ur t-id-terrim ara ar YouTube. Ça fait plaisir, oui. Ça fait plaisir. Bien sûr. Ah ben, nekkini yufeg-iyi uqermud a la jeunesse, ay iwaɣezniwen. Ma tzemrem ad tqerbem amikru-nni wway-gar-awen di sin, u ad d-tinim yufeg-aɣ uqermud, ma yella d ṣṣeḥ vraiment yufeg-awen uqermud, sqerbet-d amikru-nni gar entre vous. Ah, yiwen, sin, tlata, un, deux, trois, yufeg-aɣ uqermud. Yufeg-aɣ uqermud. Awa, mliḥ, ur yufeg ara uqermud akkenni, ha? Yiwen, sin, tlata, yufeg-aɣ uqermud! Ruḥ, voilà, d-nɛawed. Ha, yiwen, on va faire un décompte. Yiwen, sin, tlata, yufeg-aɣ! Voilà, yufeg-asen uqermud i yilemẓiyen-agi, ad sen-nini tanemmirt i waɣezniwen, i waɣezniwen meḥsub d lewḥuc n lɣaba, iɣenna fell-asen wi d Baba Inuba, Mihwawen, d Yidir, di tezlit-nni n Baba Inuba, neɣ les ogres waqila, neɣ quelque chose comme ça, s tefransist. Bon, semman-as i le clip-agi Tagelda n lekdeb, c'est-à-dire la République bananière, d acu-nni ay iḍerrun di tmurt, justement, yenna-yak wagi, win ad d-ilhun meḥsub di tsertit tura, neɣ win ad d-ilhun di vote, ccɣel am akkenni, mačči d ilemẓi, mais akken qqaren, de toute façon, ma ur d-telhiḍ ara di tsertit, tasertit ad d-telhu deg-k. Justement, wigagi ttzuxxun pendant la campagne électorale, toujours ttzuxxun. D acu i ɣ-d-izuxx, justement, Ṭeyyeb Zux, neɣ Ṭeyyeb Luḥ, neɣ je ne sais pas. Même ismawen-nsen, ad nekreɣ waya Ṭeyyeb Luḥ, Zux, laisse tomber. Aya, acki ɣ-tzuxxeḍ keččini, aywa, i Lezzayer. جديدة في رغاية، وانطلقنا في الشغال نتاع مقبرة جديدة في مقبرة جديدة، اسمح، احسبها كان. وحنا بالنسبة للمقابر على مستوى العاصمة عندنا 16 مقبرة، عندنا درك دشنا مقبرة، وانطلقنا في مقبرة، وكاين مقبرة في الإنجاز، وعندنا 13 مقبرة. الإجراءات تعيين مقاولين راهي ماشية. وإن شاء الله حبينا يكون عندنا حوالي 50 هكتار مخصص لهذه المقابر، ويكون عندنا إن شاء الله الآفاق نتاع 40 سنة، 40 سنة، لأن حاليا المقابر العاصمة كلكم تعلموا باللي راهي مكتظة وما عادش باقي فيها الفضاءات لدفن الأموات. اليوم في هذه المقاطعة الإدارية، الحمد لله، لأن مقبرة رغاية من 40، 50 سنة. والمهم بالنسبة لهذه 16 مقبرة وحوالي 50 هكتار، يكون عندنا يعني نوع من الأوعية العقارية للأموات إلى 50، 40. 12 iberdan i d-yudder le mot maqbara deg discours i yesɛan 1 minute. D acu i ttheggin i la jeunesse warbaɛ-agi? Iwalin Alger, ini 50 hectares de terrain aménagé, yeɛni d tinṭiyin, c'est-à-dire deg discours-ines 12 iberdan i yutilizi le mot maqbara, sans compter yemmut, akk wayen akk yettemcabin ɣur-s, ur ten-id-ḥsibeɣ ara. Attah, c'est-à-dire l'avenir i réservé i la jeunesse. Au moins, xas akken ur nesɛi ara amkan di ddunit, ahat akkagi, imitran-nni neɣ tardast-nni n wagar neẓẓiy, il est assuré, n'est-ce pas, monsieur le ministre, keččini, est-ce que fkan-ak amkan-ik meḥsub anda testeɛfuḍ cwiya, parce que teɛyiḍ, tu as dit trop de conneries, hein, monsieur le premier ministre, est-ce que fkan-ak amkan? ما كانش طريق للداخل، ما كانش piste. ما كان، attends. ما كانش طريق في الداخل. Monsieur le Premier ministre, il a rendu visite les travaux, yak ما كانش piste في الداخل. Entre la piste, la peste et la piste. Ur iban d acu-t, monsieur le ministre. Est-ce que fkan-ak amkan, tṣaḥ-ik-id tmeqbert dinna? Et pourtant هذاك lotissement واضح، كل واحد عنده شبر فيه، واحد ما يقدر يتريشي. أنا ننبح. مانيش على بالي كيفاش، أنا ما تدفنونيش، أنا طيشوني في البحر، الله يرحمه. Yeqqar-itt tanṭayt ara k-nḍegger ɣer lebḥer. Monsieur le Premier ministre, quand même, t'es un musulman. D yab ad k-nḍegger ɣer lebḥer. C'est haram. Ilaq ad k-nenṭi selon les rites et tout. Neɣ ala? والديكم غدوة. مانيش على بالي كيفاش أنا ما تدفنونيش، أنا طيشوني في البحر، الله يرحم والديك. Voilà, netta i d-yenna aytmaten, ak-yeqqar ma tdefnunix, ṭṭicun lebḥer. Je vous prends pour témoin, mais c'est pas musulman. Ad tkecmeḍ ɣer ǧahennama. Je te préviens. Amci. غدوة في الشعر، اقعد في قل أعوذ برب الفلق. صح. Acu yeqqar, ihi ḍeggret-iyi ar lebḥer, ḍefret-tt quand même cciɛer. قل هو الله, wagi d Leqran. Tu es dans, amek qqaren tura? Kečč ar tmes ad truḥeḍ, meɛna, je ne sais pas, yugad ad tendeḥ deg tmes vivant, akka d volcan ad yecɛel deg-k. Awah, monsieur le Premier ministre, ihi, lweqt akken qqaren ara yettɛeddi, nekkni tura, yeɛni, akked Face to Tebbi, ma nekter aṭas fell-awen wawal, neɣ ma ufiɣ ssufɣen yiwen leur forfait, umi ur nezmir ara ad t-nxelleṣ, Face to. Yiwen yuɣ-d 4x4. Taddart akk ad tettaḍsa fell-as. As-qqar amek taddart am tagi d leplan, d azaɣar, tuɣeḍ-d 4x4. Ur tettafeḍ même pas anda ad t-id-tessiyyeḍ. Amek ara yexdem? Iruḥ yimporti-d akay, yebna-as-d adudan annect-ilat, sufella-s-nni yexdem-as agaṛaj. Mbeɛd taddart kamel tewhem, testeɛref yes, rwaḥ ad twayem, rwaḥ. Wala ar tt-yuyi. S 4x4-nni mbeɛd, itteṭṭaf-d tagi. Nekk ma ad d-tinim semmeḥ ṣuṭi. Amer kenwi ad teldim imeẓẓuɣen-nwen. Voilà, faites attention à les jeunes, surtout les jeunes, faites attention, voilà, le banc-agi, tzemrem ad teqqimem deg-s, parce qu'il est très sécurisé. Ma d les bancs nniḍen, ur yesɛin ara meḥsub la bordure-agi, ur ttɣimat ara. Parce que ma d-ruḥen la police neɣ iǧadarmiyen, ad ken-id-arracin bessif, ad tafem anga ara teṭṭfem. Tfehmem? Parce que wigad-agi ur sɛin ara uy. Je vous jure, ma sɛan uy. Enfin, presque, sɛan uy. Mais d acu n uy sɛan? Isbek uy-nsen. Je vous jure, icab uy-nsen. Ata uy-nsen, ata. Imɣi-d deg-s ikarmus d isennanen, yerka uy-nsen. Faites attention, akken i wen-d-nniɣ. Yeɛni Rebbi tura wagi, yeɛni ad tafeḍ istufa, ha? Yeɛbed am wagi tura. Ad tafeḍ yezweǧ, yesɛa dderya, yesɛa axeddim, yesɛa idrimen, mais temɣi-d tamart d axipu-is, mɣin-d isennanen. Wagi yiwwas ak-qqaren, wacu ur yexdim ara, tellement ur ihenna ara, iruḥ ɣer ṭṭbib, iruḥ ɣer psychologue, wacu ur iruḥ ara, yeggra-d kan yiwen. Iruḥ ɣer pasteur. Pasteur-agi n legliz n Fransa, iruḥ ɣer ɣur-s, ini-as, yeɛni, ini-as, wacu, ini-as, xedmeɣ la carrière, kfiɣ-tt, ini-as, mais jamais hennaɣ, ur gganeɣ ara, d acu d ddwa? Ini-as, ass-agi aql-ik tsekreḍ, ruḥ. Uɣal-d azekka à jeun, ini-as, awi-d akk les problèmes-inek akked-k. Beɛd azekka-yin, yuɣal-d, yewwi-as les problèmes-ines. Atna les problèmes-ines, ay atmaten. Tout simplement, d tameṭṭut-is. Seg wass-nni, il coule des jours heureux, akken qqaren. Nekk ad semmɛen ṣṣuti, neɣ ahat d kenwi xas ldim imeẓẓuɣen-nwen. Ha? Voilà, François Fillon, wagi d akandidat-nni i d-ibedden di tmurt-agi n Fransa ɣer les élections présidentielles, ilaq d netta irebḥen, mbeɛd faqen-as belli issexdam rrecwa, ittxelliṣ tameṭṭut-is, jamais texdem akk di ḥayat-is, yettak-as 8000 euros par mois. Ih, yan ufiktif-agi meḥsub, jamais texdem. Mbeɛd yumayen-agi rnan-as daɣen, as-qqaren non seulement issexdam tameṭṭut-is, issexdam ula d arraw-is au noir. Kif kif. Iba tura, yeddimunti-d, ini-as d lekdeb, ini-as parce que nekkini jamais sɛiɣ arraw-iw. Même arraw-is, c'est des fictifs. Tipupiyin, voilà. Iṣenna-t-id kan akka bac ad yettaɣ les allocations familiales. Et voilà. Ma d nekkini tura, uma ad d-tinim semmeḥ ṣṣuti, neɣ ahat d kenwi xas ldim imeẓẓuɣen-nwen. Ha? Gar steqsaɣ-tt Pénélope Cruz-agi. Pénélope isem-is tmeṭṭut-agi n François Fillon. Ini-as ur tsetḥaḍ ara s yiman-im, ad tetteḍ idrimen n Fransa d akken n Lezzayer, ha? Ur jamais txedmeḍ, ad tetttuciḍ annect-agi, ur tsetḥaḍ ara s yiman-im, neɣ tesmuqiḍ iman-im akka gar la glace ma ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ. Tenna-k, y a pas de problème. Nniɣ-as, d acu tettwayiḍ? Ba, muqel Pénélope Cruz-agi, acu tettwayi? Action Pénélope, mais avec l'effet miroir, ad tettwayi bénévole. Pour elle, elle fait du bénévolat. Meḥsub ad tettɛawan Fransa, neɣ ad d Fransa ay ixeddem le bénévolat akked-s. Ad tt-ttxelliṣen bla ma texdem. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Tura nekk ma ad d-tinim semmeḥ ṣṣuti, neɣ ahat kenwi xas ldim imeẓẓuɣen-nwen. Voilà, les trois racistes, les plus grands racistes akk di Fransa-agi, les immigrés i tyata, hein. Yiwen isem-is Zemmour, rien à voir akked-i. Yiwen Sarkozy, wayeḍ d Ménard, Robert Ménard. Di tyata-nsen d les immigrés, hein. Ce qui est, sont très, très différents fell-i, hein. Même nekkini, je suis immigré, hein. Mais nekkini ẓriɣ, je suis petit. Mais wigad-agi, ils sont migrants, mi petits, mi cons, ur ẓrin akk d acu-ten akk. Je vous jure, nekk ma ad d-tinim tura, ldim imeẓẓuɣen-ik. Ad bran d kenwi ara semmɛen ṣṣut-kum abrid-agi. Voilà, pour moi, c'est le selfie le mieux réussi du monde, franchement. Et c'est pour ça, d'ailleurs, Lezzayer est élu le pays le plus heureux du monde. Swiyac, ttwamek ferḥen. Tebra ad xedmeɣ nekkini selfie akked-sen. Ad xedmeɣ selfie akked-sen. Azul fell-ak a ccix, anṣuf yes-k a ccix, si Berhan-ik a ccix, si Berhan-ik a ccix, kcem-d s axxam a ccix. Azul fell-ak, si Berhan-ik a ccix, si Berhan-ik a ccix. Non, mačči d ccix, nekkini tɣelṭeḍ a Ḥbib. Oh. Tɣelṭeḍ. Mačči d ccix-nni ḍiba, tkumanda yiwen ccix bac akken yekcem. Non, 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 non. Ccix déjà, mačči s la tenue i d-yas, la première des choses. Nekk ma ttɣenniɣ, c'est tout. Mačči kečč i s-qqaren a Sidi Rebbi yesraɣ. Oui, ttɣenniɣ tagi, ttɣenniɣ aṭas, ttɣenniɣ a ccix ẓur-iyi, ttɣenniɣ am lxana, ttɣenniɣ aṭas. Mais mačči d ccix nekkini. Mais nekkini sliɣ belli tettekkseḍ-d iḥeckuyen et tout. Ur d-ttekkseɣ ara iḥeckuyen a gma, xaṭi. Ah, non, non, non. Ah, wa, safi ɣiḍan, amek, est-ce que tzemreḍ quand même ad d-tecnuḍ tazlit-agi, a Sidi Rebbi yesraɣ ɣef tiṭ, par exemple? Ah, oui, parce que nekkini ad k-tt-id-cnuɣ, y a pas de problème, mais nekkini mačči d ccix, tɣelḍeḍ. Axaṭer nekkini xedmen iḥeckuyen seg wasmi syan di tmurt belli uɣeɣ axxam di Fransa, xedmen iḥeckuyen, yuɣal yettafeg uqermud, chaque jour ad d-afeɣ yiwen uqermud yufeg. Wten-iyi s tiṭ, ilaq ad tt-id-tawiḍ tezlit-agi bac akken ad s-nekkes, akken ad nekkes yir tiṭ fell-as. Tfehmeḍ? Ad k-tt-id-ɣenniɣ, meɛna ça veut pas dire tekkes tiṭ-agi neɣ tagi d la chanson kan, ɣenniɣ-tt, c'est un sujet comme tous les sujets, c'est tout. Mais ur ttkel ara tekkes ccɣel-agi d-teqqareḍ akka-yini. De toute façon, kumandaɣ ikermus ar tmurt, ur ad iyi-t-id-ceggɛen, ad s-xedmeɣ amcic lkermus. Neɣ les pneus. Neɣ les pneus et tout. Mais ad tt-id-tecnuḍ, mais c'est la tradition dagi ɣur-neɣ, ad deviner belli ma tettafeḍ ha d ṣṣeḥ, neɣ tettɣenniḍ kan. Xaṭer normalement chanteur, xas mačči d ccix, yettaf cwiya. Ad waliɣ keččini ma tettafeḍ, dagi ɣur-neɣ, yella yiwen n umeddakel-ik, neɣ ahat mačči d ameddakel-ik, yezmer ad yili d chanteur, yezmer ad yili d sportif, yezmer ad yili d apoliticien, akken yezmer ad yili. Tura akken nexdem tagata, ur ttugad, ur ttugad yeɛni. Ad d-tecnuḍ tizlit-agi akudi, ur k-ten-tekkes ara, arma tufiḍ-d d anwa i yellan yid-k ad d-icennu, yessen-itt mliḥ tezlit-agi-inek, iḥemmel-itt mačči d kra. Maɛlic ad nexdem wagi, ur ttugad. Aya, xdem-as wagi. Voilà, ur ssineɣ ara de façon amek xeddmen. Voilà. Tura, akka. Attends, hein. Tu es prêt, la voix-inek et tout? La voix, akka, qqim en face, akka, aql-ik en face la caméra. Allez, musique! Comme ça. Tanemmirt a Mumuḥ, ad k-ibarek Rebbi, seg ma akka d-tecmuḍ, ah, je me sens mieux, c'est un plaisir, yeɛni. Tekkseḍ akk, yeɛni, iɣeblan ɣef wuy. D'ailleurs, wagi, nefka-ak-t-id d cadeau, c'est la production i k-id-ifkan, a Mumuḥ, mazal xuṣṣ-ak kan ad k-txaṣṣ tkeṛṛust akked tarwa-nni nniḍen, ad terruliḍ. Ad k-xaṣṣent ya tarwa-nni akked yiwet tkeṛṛust. A Mumuḥ, yeɛni, anṣuf yes-k, ur neẓri ara belli di Fransa i tettiliḍ neɣ di tmurt dagi. Ttiliɣ, mačči di Fransa i ttiliɣ, ttruḥuɣ, ttuɣaleɣ, et puis aql-i dagi pour le moment. Bṣaḥ tura ad kecmeɣ daɣen ciṭuḥ ar tmurt pour préparer un nouvel album. Ad d-nuɣal daɣen la prochaine fois. C'est un plaisir, Mumuḥ, d acennay i ixeddmen timeɣriwin, i ixeddmen, akken qqaren, ittekksen aɛfuy, en même temps, yessexdam kra n lmeɛna, yessexdam kra n tmeslayt deg lehdur-is. Bien sûr, ata dagi, ma yella tzewǧem, tzemrem ad d-invitim Mumuḥ, ad wen-ixdem lmariage u d rruqya en même temps. C'est-à-dire une pierre deux coups. Yezmer ad yini ḥeckuyen, par exemple, di lmariage-nwen. Eh ben, Dda Mumuḥ, est-ce qu'il est ujdid? Mačči tmeɣriwin dagi, les associations, est-ce que ça marche bien? Comment que ça marche? Ça va, yella akkagi ttili kra, ciṭuḥ les associations, ciṭuḥ d timeɣriwin, nxeddem, nekkni win i ɣ-d-isawlen ur d-neqqar ara xaṭi, c'est juste kan avec quelques conditions, c'est tout. Ah, bien sûr, obligé, c'est un artiste, il a besoin de respirer. Par exemple, mi s-ttawi iruḥ-d si Sainte-Geneviève-des-Bois, ça coûte de l'argent. Eh ben, ma d-invitim un artiste, il faut le, hein, ẓra ma, mačči les associations, neɣ aya, neɣ akka ad nettawad kullec. Voilà. Bon, i weqt ara yeḥu, Dda Mumuḥ akken qqaren, est-ce que tesɛiḍ ajdid akka d-wayeḍ lina, parce que nehder-d ɣef tsertit, normalement c'était programmé ad nɣenni taɣect tizlit nniḍen, mais d keččini i d-yebɣan ad d-tawiḍ yiwet ɣef tsertit waqila en exclusivité, non? Mačči en exclusivité, tagi la chanson xedmeɣ-tt ilindi. Xedmeɣ-tt, d'accord, ok. Xedmeɣ-tt ilindi, c'est par rapport à tmurt-nneɣ, la situation amek nettɛici, voilà. D'accord, nekkni nhegga-d di la régie tizlit nniḍen, mais netta i yebɣan ad d-iɣenni. Tagi ad aɣ-tt-id-yawi en a cappella, en a cappella. Tagi ad d-awiɣ kan, yeɛni, le refrain-ines. Un refrain, voilà. Qqareɣ-as, zeɛma, zeɛma nestaqel, cḍeḥ tiɣratin ṭṭbel, ffɣen Iṛumyen yekfa ddel, neḥṣel deg yit lbaṭel, ḥekmen-aɣ sufɣen-aɣ leɛqel, tagi Fransa nreggel. Ah ya Fransa, ah ya Fransa, iḍelli nessufeɣ-ikem, s nreggel-d ar ɣur-m, mi ɣ-sserwan lhemm di tmurt-a. Voilà, tagi la chanson. Tanemmirt, Mumuḥ, c'est un plaisir, yeɛni. Anẓuf yes-k, a Mimi, d ak-ihwa ar tezlit-agi umi yufeg uqermud, xas ur d-tufiḍ ara, tzemreḍ ad d-tɛeddiḍ si ssqef akka tettwaliḍ, ulac ssqef, tzemreḍ ad d-tkecmeḍ, a Mimi, d ak-ihwa. Est-ce que tesɛiḍ awal-ik n meḥsub n taggara n nnuba kan, mazal-ik ad d-tuɣaleḍ ma yebɣa Rebbi. Ma tesɛiḍ awal ad tesɛeddiḍ i les fans-inek, wigad k-iḥemmlen, neɣ awal en particulier? Ba, awal ad t-nesɛeddi akk i leḥbab, i les fans, wid akk ḥemmlen, imawlan daɣen, bla ma ttuɣ imawlan, toute la famille, tameṭṭut-iw, yelli, ibarek Rebbi. Akk wid akk yellan dagi di lɣerba, s-iniɣ, ncallah ad tṣeggem tmurt-nneɣ. I wakken ur d-nreggel ara ar dagi. Voilà, d ayagi kan i nessaram. Et puis, ẓeḍ, lukan tṣeggem tmurt-nneɣ, c'est-à-dire, on n'a rien à faire dagini. Donc, ilaq lɛibad ad ẓren acu d-iserwalen lɛibad ar dagi, c'est tout. Voilà. Mačči d lǧhaya n lǧhaya akken qqaren, mačči d tarwi n rwi, au contraire, d tarwi n rwi, c'est-à-dire, mačči d tiǧi n ǧa tamurt, mais d tarwi n rwi, akken qqaren, wa maɛdur, wa di ḥeqq-is, ula d nekkini, ihi, s ddurt-nni iɛeddan, ba, yemmut mmi-s n nanna, mais ɣerba tamcumt, ur ẓriɣ ara mi trop tard, ur d-iyi-d-nnin ara, parce que, ad ẓreɣ amek, ad fell-as yeɛfu Rebbi, c'est un jeune homme, ur yezwiǧ ara. Akka, ihi, mais je suis sûr kan d mmi-tsen, sɛan les moyens s wacu ara t-dawin. Donc, ad s-iniɣ mmi-s n nanna Tasaɛdit, ad s-yeɛfu Rebbi, aussi temmut aseggas-in, ahat kif kif, j'étais là. Donc, mmuten i sin, ur ten-ẓriɣ ara. Ama d nanna Tasaɛdit, ama d mmi-s Sid, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ad sen-nɛezzi ttwab i twacult-is akken ma llan, u twacult-nneɣ irkelli. Ad wen-d-nini d aqermud wis 19 i d aɣ-yufgen dagi. Ya d kwa d aɣ-yafeg uqermud, ma ad taweḍ les nouvelles am tiga dagi. Am Muḥ, ma yella yufeg uqermud vraiment n ṣṣeḥ, ad ḥesbeɣ yiwen, sin, tlata, ad nsuɣ, yufeg-aɣ uqermud, amar ad d-nekk cwiya. Ha? Yufeg-ak mliḥ. Mliḥ, ha? Ruḥ, ay. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ uqermud! Smaḥ, rani nqul. Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, asansur yeɛya, teccuḍ tzemmurt, ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, irhen-itt merra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook yelɛeb-tt d apilut. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon.